Hatutakuwa warefu, kwa hakika sisi waandishi tunakuwa wafupi. Mwenzangu hapa ni Abuga, ataongea kidogo, mwenzangu pia hapa, na wale ambao mnatizama runinga namjua kidogo. Kwa hivyo mimi ni Magatte Bwebo, naandikia gazeti inaitwa The Star Newspaper. Amjambo. Buna mobire amarieta ngorokwa Eric Abuga, erieta ria Abuga kamwarigoire, igo nyaribari nguru. Ani to the family ya marehemu the widow, pole sana. Ekero nagasoma omogano marehemu naro ang'e agakwete because of esophagus cancer. Eki negento kere ekeroro ekogeta omonto agorete oborwaire obo, omanyete naki agochandeka nonya nokoragera takonyara koragera. Dudusi ne colleague yaito last year, the end of last year nkoka tore amazoezi na Dudusi omopira ekero tokoboka mambia tokogenda amazoezi twanyora Dudusi taiyo ekero tokomoboria ng'a iyore oteba ne Eldoret aye ase omoro omwabo orwarete cancer. Pole the family ase widow ya marehemu Getabu nkere First Timothy 5, 3-16, aye ndogesome sana. Ekero tokogenda amatanga buna aya, oikaranse ebanda ime, kura abanto bagokwana amang'ana gete, gwategerera lakini gwasoka kwagenda. Aye ndosome egetabu eki sana. Obeke abana bao ase ekanisa nario oraigwane ne efamiri ya marehemu. Obarusie ase ekanisa na ngochandeka ogocha. Naro omokatekisiti nakwana iga, it means ng'a abana aba bonsi nase ekanisa bare. Nomoigure amareta ngorokwa Eric Abuga, okorana negaseti ya Standard Newspaper. Asante. Efamiri naboigo abanyaribari mwensi nabakwanire mbuya more? Ngwane iga ase embeo na tore ase amabe. Ase amarieta engorokwa Brian Sagini Sena, nigo ngokora ne television ya Getembe naboigo ne ne radio ya Getembe. Dudus kero tori bosongo iga aria nomomura ominto omonene nere ogerete nonye buna tonya goikera tonya gotamboka Toikire goikera bono iga. Kera abogete mambia kare egerea kare ase radio ya Kisii FM, na inche nkoboka mambia kera rituko chinsa ikomi na ibere goika chinsa ibere ase television ya Getembe. Naboigo ase kwa niaba y'omodirector oito o Getembe TV na Getembe FM, Kevin Ombori Senior, nigo twaretire eng'ora ya bene Gocha ase efamiri eye iga ase okomosiria oyomino. Oyominto Dudus, naboigo nefamiri, omorugi o nyagosira ao, boigo twaba nkobeka tore ase amasobo, igo oteba twensi tore ase orogendo. Gose bono, iga ekeng'encho ebange, na inche ng'ebange, na kera omonto ebange, toganetie gochia korora oboruoti bwa igoro. Gose bono, mbuya mono kegima, nkoira tore amo iga bosongo? Mbuya mono Yeso.